I no sabi cook egusi, come gather for here make I teach una the easiest way to cook egusi soup, so that you no go dey cook all those kind egusi wey dem dey always dey complain about. E no dey hard. Come make I teach you. People wey be say dem don dey follow us for this community, thank you. For those wey just dey watch this video, no forget to hit the subscribe button so that anytime wey we post, you go see am. Wetin I say make I do first, I put my pot down, I come carry meat from freezer, put pomo, put snail. I say okay, the best way now na to add Maggi and Cameroon pepper wey dem dey call black pepper. I come add am join. I put water wey go dey enough for me to cook the soup. So the best thing be say, if you dey cook, no dey too add water, just dey put water small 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 small, so that the soup no go turn water water. I come add kpanla. As that one dey boil, I say make I mix my egusi. I bring plate come outside, I put egusi for inside, add Maggi, I come mix am well well so that everything go enter. Ugu na I be think say I go use take cook this soup o. The ugu, I put am for fridge, e come dey bad, so I no dey use am again. Na this uziza leaf na I wan use take cook this soup now. See say I don slice am and e dey enough for us to cook the soup. Now inside the pot wey I put all those meat, e don dey boil well well. I say, ah, light no dey. I say make I better use my blender, hand blender, take blend my pepper and onions. So I blend am finish, I put am for inside the pot, add the mixed egusi wey I don mix with Maggi already, put for inside pot. I cut am small small as if say I dey fry akara. E no good for you to just put am once, because the soup, e no go done enter inside. So after you don cut am put like that, you go cover the pot, cook am for like 3 minutes so that e go come done well well, e go strong. You no see am? After you don cook am for 3 minutes, then you go come open the pot, make you turn am well well. If you don watch reach here, e mean say you dey enjoy wetin you dey watch. I add oil to the pot, to the cooking egusi for inside fire, so that e no go burn for under. Make una remember say I don start to dey do my weight loss journey, so now I need to watch things wey I dey put for my mouth, so that this fat wey I dey try reduce go reduce. I add my uziza leaf, I add fish join am too, then I come stir am well well. I talk am again, if you just dey watch this video for the first time, abeg no forget to hit the subscribe button, so that anytime when I post things about this my weight loss journey, you go dey see am. You no suppose to dey add oil. Yes, I add small oil put so that e go make sense for any other person wey go wan chop am. Na so you go come turn am, turn am, cook for another 10 minutes. After you don cook am for 10 minutes finish, you go add salt. Yes, you go add salt so that everything wey you don add go come enter with the salt. After you don add salt, you go turn am, cover am for another 5 minutes. Na so the soup go come done. Thank you.